Delia Anquila es Libanus Eserbus. ¿Cuál es Domina tua, Delia? Domina mea es Amelia. Iulius Dominus meus es quis es Dominus tus? Dominus meus es Cornelio, et Fabia es Domina mea. ¿Et ne magna familia Iuli? Es magna. Mea quoque familia magna est? Tua familia non tua, sed Cornelis familia est. Nun certeri servi Corneli, tu servi sunt? Familia Domini mei est familia mea. Quo servi sunt in familia tua? Sentum servi anquilaque. Quod servi et quod anquilae sunt in familia Domina tua? Decem servi, decemque anquilae. Decem parus numeros est. Sed decem et decem sunt viginti. Viginti non est parus numeros. Familia mea es magna. Non magna, sed parva est. Nesque tua et familia. Iberi quod sum. Tres, duo fili et una filia. In familia Iulius sum multiservi et pausi liberi. Quod sum liberi in familia Cornelio? In familia Corneli son tres, sed duo liberi sunt una filis. Cornelia et unus filius, sextus numerus liberorum. Parvus est, sed numerus servorum son es parvus.